Aitäh, hea istungi juhataja, head kolleegid ja nagu moodi on öelda, head kuulajad siniste ekraanide taga. Mina keskendun oma ettekandes täna energeetikale ja sellele, mida Eesti võiks ja peaks tegema tuleviku vaatavalt. Ma sel nädalal oma ettekannet ettevalmistades mõtlesin, et ma püüan rääkida rohkem energeetikast ja energeetikapoliitikast ja vähem keskenduda üldistele poliitilistele seisukohtadele, kuigi kahtlemata on need asjad ääriveeri üksteisega seotud. Mõned faktid hea üle korrata enne, kui asja juurde minna. Eesti tarbimine täna on cirka 8,5 teravattundi aastas. Elektrist räägin siin 8,5 teravattundi aastas ja nii nagu mujal maailmas, nii ka Eestis kõik tulevikku vaatavad prognoosid ennustavad elektri tarbimise kasvu, millega peab loomulikult ka tootmise kasv kaasas käima. Ja eks sellel ole lihtne põhjus, sest nii kodumajapidamistes, aga veel rohkem ettevõtluses, tööstuses liigutakse selle poole, et peamiseks energiaallikaks erinevate masinate käivitamisel on elekter. 2021. aasta seisuga installeeritud tootmisvõimsus oli Eestis 2360 megavatti, sellest juhitavaid cirka 1700 ja siis omakorda sellest 1700 1355 megavatti elektrijaamad ja 350 megavatti koostootmisjaamad. Lisaks oli installeeritud 335 megavatti päikesest elektritoomise võimsusi ja 310 megavatti tuulest, pisut ka hüdrot. Ja noh, meil on ühendused 2000 megavattist ühendust Soomega, Estlingid ja selline 900 megavattine ühendus võieti on neid ühendusi kolm Lätiga. Kui me nüüd seda võrdleme meie tiputarbimisega, mis on seal 1600 ja natuke üle megavattundi, see jõuab tavaliselt kätte külmal talvepäeval, kui ka tuul ei puhu ja päikeseenergiat sellel ajal ka ei toodeta. Ja kui me nüüd võrdleme seda, et juhitavaid võimsus on meil 1700 megavatti ja meenutame, et üks nendest juhitavatest võimsustest on 300 megavattine Auvere jaam, mis tihti on remondis, sellel peatun ka pisut hiljem, siis kui me sellest 1700 juhitavast võimsusest 300 maha võtame, siis me kohe näeme, et me oma tiputarbimist ei suuda katta. Ja sellel hetkel paraku ka ühendused meid kuigi võrde ei aita, sest et need riigid, kes meid aidata saaksid, on meie lähipiirkonnas ja kui meie ilmastikuolud on sellised, et tuul ei puhu ja päikest ei ole, ega siis on naabritel suhteliselt sama seis ja ka nendel endal on elektriga kitsas. Ehk selle jutu kokkuvõte on, et me oleme Eestis jõudnud olukorda, kus me mitte isegi kriisisituatsioonis, vaid ütleme sellises igal talvel kätte jõudvas suure tarbimise momendil me ei suuda ise enda elektrit tagada. Ja miks me oleme siia jõudnud? Ma arvan, see retrospektiiv on oluline enne kui minna perspektiivide juurde. Minu hinnangul me oleme siia jõudnud seetõttu, et pika aja jooksul on tehtud valesid otsuseid ja on ka jäetud tegemata otsuseid, mida pidanuks tegema. Mõned konkreetsed näited siia. Algan pihta põlev kivist. Selle energiaallika selline ideoloogilistest põhjustest lähtuv vaenamine on loonud negatiivse fooni kogu põlevkivisektorile ja mitte ainult elektritootmise mõttes, vaid nüüd me näeme, et ka põlevkivi keemiale. Ja ilmselgelt on olnud meie tegevus Euroopa Liidu suunal ebapiisav tõestamaks, et meil on võimalik ja meil on ka vajalik, arvestades ka meie geograafilist asukohta,
omamaise ressursiga tegelikult panustada energiajulgeolekusse nii Eestis kui lähiregioonis. Selle juures on lähiminevikus, see on siin natuke vähem kui 10 aastat tagasi, kui Elering isegi kuulutas välja hanke, et leida lahendus sageduse hoidmisele elektrivõrgus. No, see muutub aktuaalseks siis, kui me Venemaa elektrivõrgust ennast lahti ühendame. Kuulutati see välja, paraku see hange tühistati ja Elering otsustas minna selle lahenduse peale, et ehitada ise gaasil töötavad sünkroonkompensaatorit. Gaas teatavasti tuleb meile mujalt. Kui lahenduseks oleks olnud Kirde Eestis asuvad Eesti Energia võimsused, siis oleks seal saanud lüüa 2 kärbest ühe hoobiga. Esiteks oleks see sageduse hoidmise kulu olnudki siis sellisel juhul võimalik suunata Eesti Energia võimsuste töös hoidmisesse ja meil oleks olnud ka tootmisvõimsus sellega koos. Peab ütlema, et Auvere jaama ehitamine, mis isenesest oli õige otsus, seal selline vale alamotsus oli see, et need, kes seda tollajal ehitasid, ei kuulanud meie teadlasi ja meil see põlevkiviga seotud teadus tegelikult on olnud ajalooliselt väga heal tasemel. Ja tehnoloogilise valiku osas tehti viga tegelikult, nagu nüüd on selgunud, miks Auverega tihti remondis on, et põlevkivijaama niimoodi päris üks ühele otse, tähendab kivisööjaama üks ühele otse ei saa põlevkivist elektritootmiseks kasutada. Ühtpidi nagu väike tehnoloogiline otsus, aga selle mõjusid me näeme siia maani. Noh, ja nüüd päris hiljuti, eks ole, juba oli siin juttu enne õlitehase ehituse seiskamisest. Ma arvan, et see on mõnes mõttes väike probleem. Ma arvan, et detailplaneeringuga seotud küsimused lahendatakse ära ja õlitehast ehitatakse edasi. Suurem probleem sellega seotult on see, mida nüüd Kliimaministeerium on asunud tegema igasuguste ressursitasude ja põlevkivi õli tootmise maksustamise ideedega, mis on siia saali juba toodud. See paneb mind küll nüüd küsima, et kas isegi juhul, kui põlevkivi tehas valmis ehitatakse, kas ta tulenevalt Kliimaministeeriumi tegevusest ka maailmaturul konkurentsis on. Ja noh, välisühendused, ma ütleks, et on ehitatud vales järjekorras, et selgelt oleks pidanud raha panema Estlink 3 ehitamisele enne, kui ehitada 3. ühendus Lätiga. Sest et defitsiit meist lõunas on veelgi suurem. Ja kui me ise ehitame sinna piisavalt jämedat kaablit, siis see defitsiit paratamatult kandub meile üle ja sellepärast me näeme neid energiahindade väga suuri ja drastilisi erinevusi näiteks meie ja Soome vahel, paraku meie kahjuks. Ja ühendustega muidugi on veel see, et kriisid on siin näidanud ka hiljaaegu, et ega rahvaste sõprus kriisis ei tööta. Küll need kaablid kinni pannakse, kui ise endal puudu jääb. Ja situatsiooni kirjelduse kokkuvõtteks. Nädal tagasi ütles Eleringi juht Kalle Kilk esimeses stuudios sellised sõnad. See on kuidagi levinud müüt, et meil juhitavat elektrivõimsust on vähe ja kohe kui välisühendused kaovad ära, siis olemegi pimedas. Täiesti kindlasti mitte. Vaatasin täna hommikul möödunud aasta statistikat, mis puudutab riikide elektri eksporti ja importi. Selgelt kõik 3 Balti riiki on importijad. Eesti impordib kusagil 0,8 teravatt-tundi, see on natuke vähem kui 10% meie aastasest tarbimisest. Läti 2,3 teravatt-tundi, Leedu 8,7 teravatt-tundi. Ehk kokku ligi 12 teravatt-tundi, mis on 1,5 Eesti aastast tarbimist. Et rääkida juttu, et küll meil on kõik hästi, isegi kui ühendused katkevad, noh, tegelikult see jutt ei vasta tõele. See on nüüd see baas, see on see olukord, kus me täna oleme. Nüüd ma lähen plaanide juurde. Ja plaanid ma võtan kokku üsna lühidalt ja ma tõin välja mõned sitaadid Vabariigi valitsuse ja Kliimaministeeriumi lehekülgedelt. Vabariigi valitsuse lehel öeldakse, käesolevas energiakriisis, vaadake huvitav, nüüd ütlevad, et on käesolev energiakriis, samal ajal Eleringi juht ütleb, et kõik on hästi.
Käesolevas energiakriisis peame tegema otsustavaid samme, et tõsta taastuvenergia osakaalu ja kiirendada sellega seonduvat asjaajamist. Riigikantselei juurde moodustati juhtrühm ja juhtrühmas otsustati keskenduda tuuleenergia eelisarendusalade leidmisele ja loamenetluste kiirendamisele. Ja Kliimaministeeriumi lehelt tuleb sellele lisa. Arvestades Eesti elektritootmisest toimunud kiireid muutuseid, on iseäranis suur vajadus uue taastuvenergia järele just elektritootmise sektoris. 2030. aastaks peab taastuvelektri tootmismaht ulatuma riigi elektri lõpptarbimise tasemele. No ja siin me siis nüüd oleme. Loosungid on välja hõigatud, aga on terve rida asju, millest ei taheta rääkida. Ja tegelikult me võiksime sellest rääkida ja me peaksime sellest rääkima ja me peaksime sellest rääkima mitte niimoodi koalitsiooni ja opositsiooni rindejoont mööda, vaid siin võiks küll võtta sellise laiapintse ja konstruktiivse arutelu suunaks. Ma kõigepealt alustan sellest müüdist, et taastuv elekter on odav. Sinna juurde veel tihti lisatakse, et päike ja tuul on ju tasuta. Vastab tõele. Aga need masinad, mis päikesest ja tuulest selle energia meie jaoks kasutatavaks muudavad, need ei ole tasuta. Vaatsin Eurostati andmeid. Jälle ikka selleks, et tugineda kõiges ametlikele allikatele. Ja Eurostati andmetest tuleb väga selgelt välja. Mida suurem on installeeritud tuule ja päikese energia tootmisvõimsuste osakaal riigi tootmisvõimsuste portfellis, seda kallim on riigis elektrihind. Ja kusjuures selles statistikas võib olla veel, kuidas ma ütlen, tuult ja päikest soodsamas valguses näitav viga, sest et tihti subsiidiumid ei kajastu elektrihinnas ja ka investeeringud elektrivõrku, mis on vaja teha, kui taastuvenergia osakaal seal kasvab, ei kajastu. Need kaetakse maksurahaga, et kui ka need arvestada elektrihinda sisse, siis kindlasti see trendijoon või see korrelatsioonidiagramm muutub veel kahjulikumaks tuule ja väikse energia suhtes. Nüüd asi, mida meie loosungite juures veel ei räägita, on ikkagi baasvõimsused. Jälle triviaalsus, aga tasub korrata, et päike ei paista kogu aeg ja tuul ka ei puhu kogu aeg. Ja seetõttu on meil vaja lahendusi, et tuled põlemas ja tööstus käimas hoida ka sellistel perioodidel, kui taastuvenergiat puudu on. Palju räägitakse salvestusest, see on selline tehnoutoopia. Täna tegelikult tõsiselt võeldavaid salvestuslahendusi, kui välja arvatua hüdrosalvestid. Aga see on seotud jällegi riikide geograafiaga. Kui me võtame Norra näiteks, eks ole, seal reservuaarid täituvad jällegi veega, võib öelda, noh, tasuta. Eks sealtki energia kättesaamine on kuluga seotud, aga siiski. Ehk et tegelikult salvestust ei ole. See tähendab, et tuleb ehitada ja ülalpidada kaht süsteemi, see sama tiputarbimise hetk, millest ma rääkisin näitena. Et kui tuult ja päikest ei ole, siis paned ikkagi mingi muu tootmisvõimsuse käima. See omakorda tähendab, et seda dubleerivat süsteemi ei kasutata maksimaalse efektiivsusega, mis muudab selle veelgi kallimaks. Sa käivitad teda ainult vahel ja siis sa koormad teele alla. Ja see tähendabki, et elekter on väga kallis. Ja ma ütlen, mõnes mõttes olgu nii, kui me demokraatlikus riigis olemegi rahvalt saanud mandaadi, et olgu elekter kallis, sest me tahame nii, maailma päästmise või mis muul eesmärgil. Mina ise olen sellele loomulikult vastu, aga ütleme hypoteetiliselt, et otsustatakse nii. Aga siis meil ikkagi peaks olema väga selge otsus, et millised need juhitavad baasvõimsused siis on, kui me hakkame massiivselt tootma suures mahus energiat tuulest ja päikesest. Sellest meil täna tuule edendamise diskussioonis ei räägita. Kiiresti toon siia kõrvale Saksamaa näite, me võiksime õppida teiste vigadest. Saksamaa on paarikümne aastaga oma installeeritud tootmisvõimsused kahekordistanud ja väga suur osa on nendel tuult ja päikest. Aga neil on Euroopa kallim elektrihind ja tegelikult kui Vene gaas kadus, siis sai selgeks, et taastuvenergia muinasjutul ei ole õnneliku lõppu. Sakslaste puhul üks tähelepanuväärne asi siiski on ja see eristab neid meist. Nad on rikkad. Nad on rikkad ja tegelikult on päris muljet avaldav see, et kui venelane keeras gaasi kinni, siis sakslased suutsid poole aastaga
töötava LNG-terminali püsti panna ja endale gaasi hakata tooma. Jube kallis, aga neil on see võimekus. Meil sellist võimekust, kui me vigu teeme, ma kahtlen, kas on. Ja jälle asi veel, mis meil ei räägita. Elektriverk on meil ehitatud niimoodi, et Kirde-Eestist jõuaks elekter Võrumaale ja Sõrve säärde. Kui me läheme Hajusa ja siis ka kõikuva selles mõttes, et ilmastikust sõltuva elektritootmise peale, siis me peame tegema väga suuri investeeringuid elektrivõrku. Ma olen püüdnud neid numbreid küsida väga erinevatest kohtadest. Vastuseid ma ei saa, öeldakse, et tõesti see on suuri investeering. No ja viimasena ma ütleks, et üks oluline seda energiadiskussiooni mõjutav asjale on ühiskondlik poliitiline õhkond. Et, noh, paraku see valitsev, lääneriikides valitsev roheideoloogia toob kaasa selle, et näiteks isegi kui tuumaenergeetika eestkõnelejad räägivad tuumaenergeetika headusest, siis nad kas algusesse või lõppu olet ütlevad, aga tuult ja päikest on ka vaja. Ja sama teevad, tuleb inimene tehnika ülikoolist väga hästi kursis sellega, kuidas põlevkivist võimalikult puhtat energiat tootaja ütleb, aga kindlasti on tuule ja väikese energeetikat ka vaja. No ja see tekitab ühiskonnas mulje, et ikka kindlasti on vaja. Mina ütleks, et kui energeetiliselt on üks teisest kordi või kümneid kordi tasuvam, energeetilises mõttes tasuvam, ehk et sa paned ühe ühiku energiat sisse ja saad palju rohkem energiat tagasi, siis see, et administratiivselt on praegu tehtud nii, et rahaliselt on vastupidi, no see ei saa kaua kesta. Et meil on vaja ikkagi kasutada energiaallikaid, mis meile piisavalt tulu annavad energeetilises mõtmes. No ja kui me toome siia juurde selle, milline on mineraalide vajadus nii tootmispoole peal, et tuule ja päikese tootmisvõimsusi rajada, või ka tarbimise poole peal see muinasjut sellest, et kõik hakkavad elektriautodega sõitma. Aega on vähe, ma ei hakka siia numbreid tooma, aga rahvusvahelise energiaagentuuri lehelt on see väga lihtsalt leitav. Need on tõesti sellised kordsed. Materjalide vajadus kasvab nii suurelt, et kaevandamise ja rafineerimise maht peab kasvama tohutult ja see kõik on fossiilsel kütusel põhinev. See tähendab seda, et jutt sellest, kuidas me päästame maailma, võib-olla siin installeerides tuulegeneraatorid ja sõites elektriautodega ja tegelikult tehes kõike vähem, et siis me vähendame CO2 heidet, siis globaalselt see kindlasti tõuseb just tulenevalt nendest kaevandusmahtudest. Ma näen, et 2 minutit on aega, seetõttu ma liigun selle juurde, et millised on siis Eesti valikud. Ma tarbimise poole pealt ütlen veel ühte, et see autode hulk per inimene on tegelikult kasvutrendis olnud. Kui me nüüd võtame Norra, kes on see imelaps, kus küll ostetakse palju elektriautosid, siis jah, rikkam osa ühiskonnas ostab elektriautosid endale kolmandaks autoks näiteks. Et noh, mingid linnavahel sõite teha või nii edasi. Et see ei ole mingi asendus, mida ostetakse. Raha on, ostetakse juurde. Plus subsiidiumid toetavad ka tarbimispoolel neid inimesi, kellel juba endal raha piisavalt on. Ja Eestil tegelikult minu arust on 2 valikut. Minna selle üle ilmse justeerilise ideoloogiaga kaasa, ehitada ennaktempos tuuleparke, päikeseparke. Ja siis 10 aasta pärast taibata, et raha on otsas ja elektrit ka ei ole. Ja tõdeda, et tegelikult pidanuks õppima teiste vigadest ja arvestama sellega, mis meil endal olemas on. Viitan siin põlevkivile. Ja noh, ma usun, et nende valeotsuste tulemusena lõpuks ikkagi ongi madal elektrihind meil, sellepärast, et tarbimine on väga madalane langenud. Tootmisettevõtted on tootmise siin lõpetanud, suurulk inimesi on ära kolinud ja ma olengi muutnud selliseks roheliseks nukraks ääremaaks, kus seda elektrit eriti ei kulugi, noh, ja siis teda sealt Soome kaablist tilgub nii palju kui siin muusiumis pannakse tulesid põlema, kui Saksa turistid külla tulevad vaatama, kuidas rohelised inimesed Eestis elavad. Ja teine võimalus on ka. Me tegelikult arvestades seda, et pikkade aastate jooksul on jäänud palju asju tegemata, siis noh, ütleme, võtta veel aasta või pool teist, et asjad läbi kaaluda, see ei ole nii dramaatiline. Ja minu arust me peaksime võtma aja ja tegemagi sellise laiapindse plaani. Ja see plaan peaks katma järgmised valdkonnad, et milline siis on 10-15 aasta pärast meie energiatootmise portfell. Sealt edasi, et millisest allikast energiat tootvad ja ilmastikust sõltumatud energiatootmisvõimsused meil olemas on ja seda mahus, mis vastab meie tiputarbimisele nendel prognoosiaastatel. Milline on meie elektrivõrk, kuidas see toetab Eesti majanduse ja ma ütleks eriti kõrge lisandväärtusega majandusarengut ja õitsengut ja millised on välisühendused. Ja noh, kui need otsused saab tehtud, siis saab teha järgmise taseme otsuseid
ja luua raamistik, et vabalt saaksid ilma subsiidiumiteta tegutseda need, kes tahavad mingid muid alternatiivseid variante kaaluda. Ma vabandan, et ma lähen pisut ajast üle mõnikend sekundit. Ma lihtsalt ütleks, et kiire otsusena võiks täna tegelikult välja öelda selle, et tulevikus visioon lõpuks lähtugu millest iganes. Kas sellest meretuulest, põlevkivist või tuumaenergeetikast. Aga minu arust selle võiks ausalt täna välja öelda, et järgmised 10-15 aastat ei ole meil tegelikult muud reaalselt toimivat lahendust, kui see peab lähtuma põlevkivi baasil toodetud energiast.